Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu hala'o despedida ba traballadór timoroan hamutuk na'in 200 molok ba servisu Austrália no Koreia do Sul. Serimónia despedida ne'e realiza Salaun Delta Nova, Comoro, Dili, segunda-feira, loron 26 fulan Agostu tinan ne'e. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu, Rogério Araújo Mendonça dehan, serimónia despedida hanesan ne'e baibain ona. Governu halo traballadór ho sira-nia família antes bá hala'o servisu ema nia rai. Aleinde ne'e, liuhusi serimónia ne'e bele mós fó orientasaun ba traballadór sira, hodi sira bele kumpre akordu ne'ebé mak parte rua, traballadór ho nia família no governu asina ona. No kona-ba traballadór sira ne'ebé sai ona husi sistema, daudaun ne'e governu Koreia buka hela, no kuandu hetan tenke deporta sira fila. No totál traballadór hamutuk na'in 11 mak sei deporta iha semana nia laran. Traballadores atu desloka ba servisu iha nasaun Koreia, nasaun Austrália, nasaun Japaun. Parte Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu sempre realiza serimónia despedida ba traballadores, família traballadores no governu. Nia objetivu saida? Nia objetivu hodi fó orientasaun ba traballadores wainhira sira bá servisu iha nasaun ne'ebé maka sira bá, tenke kumpre akordu ne'ebé maka parte traballadores ou família traballadores no governu asina. Agora, ha'u atu hatete de'it iha ba públiku katak balu ne'ebé maka sai husi sistema agora daudaun, governu Koreia buka tuir hela ba hodi deporta. Ha'u hanoin iha semana ida nia laran, iha ema 11 ne'ebé maka governu Koreia sei deporta mai iha nasaun Timor-Leste. Hanesan hotu maluk sira ne'ebé mak hakarak sai husi sistema, signifika katak kontrola ida ne'ebé maka governu Koreia halo ne'e, ne'e rigorozu tebetebes. Ó uza ó-nia telefone, sira hatene ó-nia paradeiru iha ne'ebé, sira hatene. Agora, falta de'it ba hodi governu maka seidauk halo karta ida ba iha governu Koreia. Se mak kuandu governu prepara ona karta ida ba iha governu Koreia, signifika ne'ebé maka ilegál hela ne'e ne'e, sira hakarak ka lakohi, sira tenke fila. Sira labele prejudika fila fali maluk sira ne'ebé maka agora buka hela oportunidade hodi bá servisu iha rai-li'ur. Entaun, atu hatete de'it, até data, governu maka seidauk prepara karta ruma hodi fó ba iha governu Koreia. Ne'e atu hatete de'it ba ita-boot sira ida. Ita até data, governu seidauk haruka karta. Maibé governu Koreia atu sira ninia sistema, hatete de'it katak wainhira ita ultrapasa ona iha 50%, sira sei taka sistema ne'e ba iha nasaun sira ne'ebé maka númeru ilegál ne'e ne'e aas. Entaun, agora ita sei bele hatete katak ita sei iha hela faze ida ne'ebé maka normál, ita seidauk tama ba ida ne'ebé maka risku. Maibé ita kuandu haree ona katak ne'e ameasa ba iha nasaun, ba iha futuru, signifika katak governu mós tenke hola asaun ba ida-ne'e. Ida-ne'e ita tenke halo. Ne'e nasaun, ba interese nasaun ita tenke halo. Tanba sira sai husi nasaun Timor-Leste hodi ba nasaun Koreia, sira asina akordu. Parte sira, ho sira-nia família, ho governu. Ne'ebé ha'u la ta'uk kuandu ha'u wainhira sai ameasa ba nasaun, ha'u tenke halo karta ba iha Estadu Koreia. Ida-ne'e ita tenke halo. Enkuantu Diretór Jerál SEFOPE, Carlito Rosário Cabral hatete, traballadór sira ne'ebé sees husi sistema 1300. Portantu, se governu Koreia fó ona atensaun ba governu Timor-Leste, atu oinsá mak traballadór sira husi Timor labele sees husi sistema, tanba ida-ne'e bele afeta ba timoroan sira seluk ne'ebé hakarak bá servisu iha Koreia. No posibilidade governu Koreia do Sul bele hapara kontratu ou akordu ho governu Timor-Leste, husi la simu tan traballadór sira husi Timor ba iha futuru. Obrigadu, ha'u hanoin, ohin ha'u ko'alia tanba ita-nia númeru traballadór sira ne'ebé sees husi sistema, baibain ita bolu ho naran koñesidu absconding, númeru ne'e hahú sa'e. Hahú ho númeru ne'ebé boot, ohin ha'u hatete iha ne'ebá, iha 1335 traballadór sees husi sistema ona. Tanba ne'e maka foin daudaun ita-nia Diretór Nasionál Empregu Estranjeiru bá tuir programa ida iha Koreia, husi HRD Korea fó ona lampu kuning mai ita para atu kuidadu ho ita-nia traballadór sira ne'ebé atu bá servisu iha Korea, labele aumenta beibeik kada tinan, aumenta beibeik númeru ne'ebé sees no sistema. Se aumenta beibeik, ohin Exelénsia rasik hatete, ultrapasa husi númeru ne'ebé ita manda ba Korea, sira sei hapara kontratu ba MOU entre Timor ho Korea, signifika ita labele haruka ona ita-nia traballadór sira ba iha Korea. Tanba ema konsidera ita la kumpre akordu i ita tenke rezolve, depois mak karik sira bele loke fila fali oportunidade mai Timor atu haruka traballadór sira ba Korea. Hela uitoan para sai 50, ida-ne'e bele hapara provizoriamente para konsege ba ita, ita hadi'a, ita halo fali kompromisu, halo akordu ho, depois mak ita bele haruka fali ita-nia traballadór sira ba Korea. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.